Binisita ni Nanay Rosemary Farahakan Barangay San Antonio Panganiban Catanduanes ang narapak nidang harong makalis ang panarapado kan Super Typhoon Pipito sa indang isla kan Sabado Nobyembre 16. May panghihinayang man, alagad ako niya nadaan pangyayari. Istorya niya, anom na aldaw na sindang nasa evacuation center. Aminadong masakit ang buhay bilang bakwit, lalo na bilang solo parent. Alagad kay puha niya daang magpakatatag para sa iyang tulong aki. Kakapanghina po talaga, sir. Kung tingnan po yung nangyari sa amin, sir. Sa ngayon, wala po kaming tinutuloy. Nakikituloy po kami dito sa church. Napapaluha man si Nanay Josephine Alcantara kan Barangay Alinawan parehong Banwaan, makalihis mawaaran manin harong huli kan bagyo. Mapagaldaan na pagparaisip-isipo na nawara nin garubulaan sa inang mga pinagalan asin mga naipundar. Gusto ko man na maghagad man lamang tabi ning tuwang o ayudad to na maano man lamang tong among problema. Narato, grabe sa pagtios tabi, sir. Hindi ko naaramdaman nga padar patabi mga kami, sir. An kamugtakan ni Nanay Rosemary at si Nanay Josephine, dahil man nararayo sa sitwasyon kan iba pang residente kan probinsya. Nadikit-dikit man na pigpipilit na makabuhat, makalis na padapaon kan uminaging bagyo. Sa paglibot kang news team, sa man iba-ibang mga banwaan na pinakalabing nirapado kan bagyo, siring kan banwaan in Pandan, Viga, Bagamanok, San Miguel, asin Karamoran, Dakulman ang nawaran in Istaran. Ang mga apektadong residente ang nagtitinirpahas tangunyan sa man iba-ibang evacuation centers. Grabe. Grabe ang hangin ng daraning bagyo. Oo. Ako nga ni, nagsilong na lang sa duwang katring yan, oh. Sa ibong nga kadipisilan na winalat kan bagyong Pipito, positibo ang mga apektadong residente na malalagpasaninda ang krisis na ini. Runa kung pagtatarabang kan mga nanunungdan asin matawan heraram na atensyon kan gobyerno nasyonal. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.